Salam serakup semua. Terima kasih seruran medak Berita Iban TVS. Begulang aku Marzela Sigai bak Berita Iban pukul 7 lemai. Kita terus ngagai isi berita. Tu berita COVID-19. Sarawak ngerikod ke 332 kes baru positif COVID-19 maya hari 3. Tu nyadika penyampau semua kes positif nambah ngagai 18,496 kes. Antara pelilih ke ngerikod kes ianya Meradong, Bintulu, Miri, Sibu, Kuching, Semerahan, Julau, Asajaya, Beluru, Daro, Serikai, Serian, Sriaman, Betuang, Kapit, Mukah, Sebauh, Subis, Belaga, Dalat, Limbang ngau Tebeduk. Hari 332 kes baru ke diripot kenya BC 47 ikut mandang ke kelai kena rampit IG penyakit COVID-19 lebuh pejalai ke peresa pengerai. Nangkan kenya BC 279 kes ke DCD ianya orang ke dipinta berjalai ke kuarantin. Untuk di kenya BC 158 ke baru gerai ngau di kemenda ke pansut. Tu jadi ke penyampau semua kes positif COVID-19 sudah gerai, tau ke dikemendar ke pansut ianya 15,087 ikut, tau ke 81.57% hari penyampau semua kes COVID-19 di Sarawak. BC dua kes pemati diripot ke Maya hari 3. Upis Pengerai Negeri Sarawak megah madah ke BC dua kluster baru diripot ke ianya kluster Jalan Bangunan Kerajaan, Beluru ngau kluster Sungai Kawi Meradong. Pia megah pelilih dalat ngau pelilih daro udah bertukar status gaduang ngagai status kuning. Dikenang ngangkat ke tikas bungkur internet lebih lagi bak kana menua pesisir, lebih 1,200 menara telekomunikasi dekat digagak. Tu seriris ngau juluk perintah dekat nentu ke peranak menua pesisir, bisik bungkur internet ke manah manggai bak tahun 2022. Berebak ngaunya Sarawak meramu dekat ngadu ke 600 menara telekomunikasi tek disikap ngenak peranti tek ulih ngaul antara sitik nur ngagai nur ke bukai. Nangkan kenya Upis Communication ngau Multimedia Malaysia SKMM dekat niri ke 686 agi Menara Babaro Inisiatif Jalinan Digital Negara Jendela. Retinya Sarawak disadang dekat bisik lebih 1,200 menara telekomunikasi yang kaum tak digagak bak kandang nur strategik di Sarawak. Tapi apa yang saya sebut di situ ialah signalnya lain tu lah yang important. Dan bagi kita negeri Sarawak, kita pun landscape ya. Kita pun apa nama Bukit Bukau tu mencabar. Termasuklah di Mulu tu lagi. Mulu lagi because you got the range of mountains and you have to identify the right alignment for your signal. Paharinya gaya rampak menua serta pemesai negeri Sarawak megaknya dipembar ngagai perintah ngagak menara telekomunikasi bak kandang menua pesisir. Tajak pihak Perintah Negeri Babaro Sarawak Digital Economy Corporation SDEC dekat nerus ke pengawaknya dikena ngurang ke takah bungkur internet bak menua pesisir. Ngau pemisah akses bungkur internet ke mana nyak dekat mantuk bak sektor ekonomi ngau dagang temuai. Siti pelin besar dekat di Langkar dikena nyapai juluknya di ke Mulu Mengeri Mini ti disikap ngau UPS perintah. Tanggung pengawak merambu ngau ngagak sebuah Mengeri Mini Mulu dia tu diambil perintah Sarawak. Seberapa pengawaknya dipegai unit perambu ekonomi EPU Perintah Besar tang diambil perintah negeri. Mulu tu adalah kawasan pelancongan, jadi mesti adalah mini ya, apa-apa mini township. Kita plan dulu master plan dengan bangunan pejabat untuk jabatan-jabatan yang ada di situ. Mun banyak turis datang, tentulah sidak immigration mesti ada lihat pasport. Nombor dua nya mungkin kelak ada custom. Custom mesti ada. Dahya polis mesti ada. Nah, ini jabatan-jabatan yang harus kita tempat di situ. Jadi kita mulahlah mini apa nama township. Kita akan pola master plan tu sibuk nunggu EPU lah kelak Sarawak macam malah. Berbangunnya peminta peranak Kampung Melinau dekat ngulih ke status Kampung Rizab megak udah dikebenar ke ngau ngemanah ke baru genturung pendiau tek disikap penuh ngau perengka guna. Nyak alai Koyamada semina gabungan Parti Sarawak GPS ulia nentu ke projek pemansang seruran bisik nyemak deberik mandat maya berpilih tek dekat datai. Peranak di Sitak Lubuk Antu dilalau meregister diri nerima tujuh vaksin COVID-19 ke dekat di pejalai ke nak lama lagi. Tu dikena mantu nagang enggau mutuska pengelekai igi penyakit COVID-19. Ko Kaban Kunsil Negeri Batang Ai Datuk Malcolm Musim Lamoh madah, enti semak udah betuchuk vaksin pekara nya meri pengelantang ngagai peranak ngambika ulih nyaga diri ari dirampit igi penyakit COVID-19. Ko iya madah perintah dijangka berunding ke deka nguna bansa vaksin siti dos ungkup peranak di kandang menua pesisir awakka ulih mutarka penanggul sida suah nurun ngambi vaksin ngagai endur ke udah ditetapka. Jangka aku enti kita ngira ba menua pesisir sida ke ngena vaksin ke nguna siti dos aja ya baik ke nya nama Sinovac tauka Sida ke Johnson and Johnson ya laban ngambi ke ngurang ke agi penanggul kitai ke ngasuh orang nurun endur kitai ngadu ke vaccination kelebih agi ba pasar Luban tu tauka ba tempat bukai ke ulih endur ngerumu ke bala mayuh ya. Terang Malcolm, program betuchuk vaksin dijangka deka dipejalaika enda lama agi tang bepanggai ngagai penatai bekal vaksin ke negeri tu. Kelimpah ari nya, iya minta mensia mayuh di Lubok Antu terus ngasika standard atur pengawa, SOP, ke udah ditetapka perintah seraya anang kakang ati deka nerima tuchuk vaksin COVID-19. Nama sida ke udah berejister ba opis pelilih enggau klinik pengerai udah diletak ba dalam rintai penerima nitihka peminta. Tu dikena ngelancharka pengawa betuchuk vaksin sereta nyeliahka mensia mayuh besekut lebuh nerima vaksin. Iya mansutka jaku nya lebuh dirandau pengarang berita TVS nengah telefon maya Hari Dua. Kitai terus ngagai pengerembai bukai. Sebuah palan judi dalam tali arus ti bejalaika operasyen ba sebuah apartmen di Jalai Setapok diperesa ngenyit maya Hari Dua. Nitihka riput, palan nya bulih penguntung manggai 120,000 ringgit sepemanjai dibuka. Sapit Tuai Polis Pelilih Padawan DSP Lim Jio Siong madah peresa ngenyit nya dipejalaika urung pukul 9 malam sepengudah nerima penerang asil ari pengawa tasat. Ku iya madah penyampau untung kasar sindiket nya manggai 4,000 ringgit sehari lalu sebulan ulih manggai 120,000 ringgit. Iya masuk ke jaku nya ba dalam siti penerang sehari tu. Terang Lim, lima iku beumur 17 taun nyentuk 33 taun nyengkaum dua lelaki enggau siku indu peranak menua luar ti ditangkap dalam pengawa nya. Tu pekereja ba endur nya sereta nerima batang gaji 2,000 ringgit sebulan. Entara barang bukai ke dirampas iya nya laptop, telefon binching sereta perengka komputer. Berindik enggau nya, pengawa tasat agi dipejalaika ba baruh Seksyen 41G Akta Rumah Judi Tebuka 1953 enggau Seksyen 61 Akta Imigresen 1959 63. Universiti Kolej Teknologi Sarawak UCTS diberi 6 bulan nembuka pengawa pansik sereta kertas kerja dikena ngintu begunan Muzium Peringatan Hospital Lau King Howe. Menteri Muda Pelajar Sains enggau Pansik Teknologi Dr. Annuar Rapaee madah, sepenyampau 50,000 ringgit udah diserah dikena UCTS bejalai ke pekara nya. Ko iya madah muzium nya endang patut dijaga laban entara siti pesaka asal ke pemadu benguna di negeri tu. Ukai semina di Sarawak, Muzium Hospital Lau King Howe iya nya siti aja muzium hospital ke bisi di negeri Sarawak. Benguna hospital nya semak manggai 100 taun ti diatu udah dirubuhka lalu semina tinggal siti begian mit aja ketuju dikena meri awak ba pengawa pemansang ba endur nya. Ku Annuar madah enti langkar kertas udah tembu ila, pekara nya deka dikenataika ngagai perintah negeri kelimpah ngulihka bantu. Terang iya sepital nya beguna amat diintu manah laban mayuh peranak di Sibu ada ba sepital nya ti nyadi kelai ngemegahka komiti di Sibu enggau serata Sarawak. Sama bisi datai ba pengawa tu iya nya Senator Robert Lau Hui Hiu enggau Kunselor UCTS Profesor Datuk Doktor Khairuddin Abdul Hamid. Iya mansutka jaku nya maya ba aum nyain Sempekat Memorandum Pemereti Ati, MOU, entara Persatuan Muzium Peringatan Hospital Lau King Howe enggau UCTS sehari tu. Dalam timpuh setaun, pengemeran industri seni ngemain asal napi pengerugi sepenyampau 88, 85 juta ringgit. Ketegalnya beguna amat ngangkat ke baru gerempung ukai dikuasa perintah NGO main asal ngambil ke sektornya pulai aktif. Tajapan napi pemar semanjai timpuh pengelekai igi penyakit COVID-19. Menteri Dagang Temuai Seni, Budaya enggau Main Asal, Datuk Seri Nancy Shukri madah sepenyampau 2.21 juta ringgit diungkup ngagai 217 NGO taun 2020 dikena ngerichahka industri nya. Sepenyampau 1.63 juta ringgit ungkup 30 peminta bantu aktiviti gerempung lalu 582,500 ringgit diberi ngagai 187 gerempung ti tekeruga ketegal pengelekai COVID-19. Entara NGO ke bisi dalam pengawa tu iya nya Gerempung Seni Bangsawan Bintang Timur, Gerempung Seni enggau Teater Selangor, Gerempung Pemuzik Malaysia sereta Gerempung Karyawan Malaysia. Sektor seni pemerindang merambut temuai ke datai meda abis nadai 50% ari kapasiti tang pekara nya bepanggai ngagai gaya kes enggau SOP ungkup aktiviti pemerindang. Sentang perambu pengari industri muzik deka program muzik di hotel dikemendarka baru, iya madah pekara nya deka dipansik dulu sebedau dibantai ngagai KKMM. Bisi 132,118 iku mujur bulih kereja nengah program insentif ngambi pekereja enggau bantu latih nyentuk 26 Mac ke udah. Ku Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz madah, entara industri enggau sektor ke ngambi pekereja nya iya nya nyengkaum sektor kilang sereta sektor dagang runcit. Setakat 26 Mac, seramai 132,118 pekerja telah berjaya mendapat pekerjaan melalui program ini. Antara industri dan sektor utama yang mengambil pekerja termasuk pembuatan serta perdagangan borong. Nangkan kenya terangnya babaruh kita prihatin perintah mantai ke PSU 2.0 lalu nyentuk 26 Mac ke udah 1.112 bilion ringgit udah dagih ngagai 72,875 pengaji. Tujuannya ngambil ke sida ulih terus beroperasyen sereta ulih nyendiaka gaji ungkup 626,955 iku pekerja. Program Subsidi Upah 1.0 sehingga 26 Februari 2021 iaitu tarikh tutup PSU 1.0 seramai 322,177 majikan dan 2.64 juta pekerja telah menerima manfaat PSU di bawah prihatin dan penjana. Setakat 26 Mac, permohonan subsidi upah yang diluluskan telah pun mencapai nilai 12.841 bilion ringgit. Tambah Tengku Zafrul, nya antara inisiatif perintah nentu ke pengawal ulih diteruska. Kelimparnya program pengelandik engkau nambah ke pengelandik bisik 137,290 ikut peserta udah dikemenarkan ngambil bagi dalam program ke udah disediakannya. Yang masuk ke jakuknya, lebih berjurai ke report unit pelaksanaan dan koordinasi stimulus ekonomi antara agensi nasional laksana ke-48 Maya R3. Nakak tu ajak Berita Iban TVS. Seruran jaga pengerai ngau pengelikun diri nak ngira dini alai kita diau. Aku madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih semua.